Agod maparig-on ngan mapadagmit an pakabuhi han aton mga parag-uma dinhi ha Eastern Samar, pormal nga igin-turnover han Department of Agrarian Reform kun DAR in mga brand new nga makinarya ngada hiton mga miyembro han Iwayan ARB Farmers Association ha bungto han Oras. Ini nga mga higamit hin pag-uma in tikang han Climate Resilient Farm Productivity and Support kon CRFPS project han DAR nga nagtutuyo nga mabuligan an mga parag-uma nga mapahitaas an produksyon ha uma ngan maatuhan an epekto han pabag-o-bag-o nga panahon o climate change. Lakip han mga ipinandistribuyar han DAR in usa nga unit hin thresher with blower, duha nga unit hin hand tractor, duha nga unit hin grass cutter o harvester, ngan tulo ka unit hin knapsack sprayer. Sobra naman an pagpasalamat ni ARBO President Teodoro Montaliana tungod kay ini nga mga makinarya in libre nga iginhatag han DAR nga dako an hibubulig agod makaiban han ira kagarastusan ngan mapadagmit an trabaho ha uma. Nagpasalamat gihapon hi Barangay Kapitan Ronald Aguilando han dako nga bulig nga nakarawat han ira komunidad. An distribution hini nga farm machineries and equipment in gindumara nira Chief Agrarian Reform Program Officer Thelma Alfaro, Municipal Agrarian Reform Program Officer Celso Sidro, ngan mga opisyales han DAR Municipal Office han Oras. Pinaagi hini ginpaparig-on han DAR an ira misyon nga suportaran ngan pakusgon an mga organisasyon han parag-uma ha bug-os nga Eastern Samar. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.